Sir Duncan de Tor. 4 pages for Sir Duncan. Must have been quite a man. So they say. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 7 Krallık Şövalyesi'nin 4. bölümünün fragman incelemesi için karşınızdayım. Öncelikle bölümün günü değişti. Super Bowl ile çakışmaması için bölümün tarihini öne çektiler. Cuma günü saat 10-11 gibi yayınlanacak. Tek seferlik bir şey, yani diğer bölümler gününde yayınlanmaya devam edecek. İncelemeye geçmeden spoiler uyarımı yapayım. Gelecek bölümü konuşuyoruz. O yüzden bölüm o bölüme dair spoiler içerir. Öncelikle biz şövalyeleri artık turnuva alanında zırhlarıyla beraber görüyoruz. Yayınlanan görsellerde bu var. Ve bu benim beklediğimin biraz dışında. Ben bunun 5. bölümde karşımıza çıkacağını tahmin ediyordum. Son bölümde ise sadece kapışmalar izleriz diyordum ama görünen o ki 5. bölümde başlayacak dövüşler. Bunların ne kadarı son bölüme sarkacak mı? Yani uzun dövüş sahneleri ne kadar olacak? Nasıl bir uzunlukta olacak? Yani biraz beni tereddüte düşürdü açıkçası. Benim kafamda 5. bölümün sonunda o fragmandaki sahne var, yani atlar bile böyle koşmaya başlıyor. Yani turnuvanın ilk düdük şeyi, o borunun üflendiği vaktin ben böyle 6. bölümün sonu, 5. bölümün sonu, 6. bölümün başı gibi olur diye düşünüyordum. Yani 6. bölümde komple dövüş sahneleri izleriz ve o son kısımlarda artık böyle son 10 dakikada falan onlar da olur. Komple bitiririz gibi düşünüyordum. Ama birazcık öne geldi gibi artık zaman çizgisi. Böyle bir yarım bölümde öne kaydı gibi gözüküyor. Herhalde son kısımları biraz daha uzun tutacaklar. Yani dövüş sahnesi sonrasındaki kısım biraz daha uzun. Ama bir yandan da sis az olduğu için görsellerde ve hiçbirinin miğferi takılmadığı için acaba böyle antrenman prova tarzı bir şey mi diye de aklına geçmiyor değil. Fakat o da fikir olarak aşırı mantıksız geliyor bana. Sanırım bölümde göreceğiz bunları. Geçen bölüm itibariyle biz Dunk ile Egg'in samimiyetinin pik yaptığını, pik noktasına ulaştığını görmüştük. Aralarındaki şakalaşmalar, iletişim, hatta Egg'in turnuva sonrasında Dunk'ın yanında kalmak istemesi falan bu samimiyeti zirve noktasına ulaştırmıştı. İşte biz bu bölümü itibariyle bu dinamik tamamen değişecek. Çünkü Dunk Egg'e dair her şeyin yalan olduğunu öğrendi ve onun bakış açısından baktığımızda bu çok büyük bir sorun. Evet, Egg kimliğini sakladı. Bu zaten yeterli bir şey ama son bölümdeki o babamı tanımıyorum sözü hariç aslında Egg hiç yalan söylemedi. Hep bir şekilde konuyu yuvarladı, geçiştirdi. Kendiyle alakalı bilgi vermekten kaçındı yani. Fakat Egg'in kimliğini değiştirmesi bile Dunk için çok büyük bir problem. Güveni sarsıldı. Hatta belli açıdan salak yerine kondu. O yüzden biraz onun bakış açısına girmek, o şekilde değerlendirmek lazım. Dolayısıyla ikili arasındaki dinamik tamamen değişecek bölüm itibariyle. Ki biz ikilinin konuşması sırasında da bunu çok net bir şekilde görüyoruz zaten. Dunk kilitli bir şekilde zindanda tutuluyor. Egg yanına geliyor. Önce Egg ile Dunk'ın o konuşmasını görüyoruz. Sonra ikisi birlikte Baylor'un yanına gidiyor. Ve Egg'i dışarı çıkardıklarını kendi başlarına Baylor ile Dunk'ın baş başa konuştuğunu görüyoruz. Baylor o meşhur soruyu tekrar soruyor. Dunk'a diyor ki ne kadar iyi şövalyesin diyor. Çünkü dövüşle yargılanma hakkını hatırlatmak ve onun üzerinden bir fikir vermek istiyor burada Dunk'a. Çünkü Dunk bir şövalye, yani yargılama yapılmak zorunda burada. Doğrudan ben gidip bunun kafasını, kellesini alacağım diyemiyor Aaron. Böyle kafasına göre takılamıyor yani. Dunk'ın soylu bir ünvanı olduğu için bir mahkeme kurulmak zorunda burada. Ve Dunk'ın yargılandığı suç da kraliyet hanesinden, yani bir kraliyet üyesinin kanını dökmek. Aaron'ın dudağı kanamıştı, hatırlarsınız. Cezası ise bunu yaptığı organının kesilmesi suçlu bulunduğu takdirde. El uzattıysa eli, tekme attıysa da ayağı. Dunk bizim ikisini birden yaptı. Yani ceza aldığı takdirde hem eli hem de ayağı kesilecek Dunk'ın. Peki bu yargılamayı kim yapacak? En önemli meselelerden biri bu. Şu an itibariyle karakterlerin gözünden bakarsak tabii kral yok. O yüzden onu temsilen Baylor ve Maekar olacak. Onların yeri bir kesin zaten. Baylor kralın elde olduğu için kralı temsil yetkisi var aslında. O yüzden Maekar neden burada onu bilmiyorum açıkçası. Normalde biz Tyrion için 3 kişi görmüştük mesela hakim heyeti olarak. Belki Martin sonradan karar değiştirmiş olabilir. Çünkü bu kitapların tarihleri önceye dayanıyor. Yani onun haricinde biz Lord Ashford da orada zaten, o da kesin. Çünkü onun topraklarındayız. Yani onun hükmü altındayız biz. Ve o da Tyrell'lerin, yani Highgarden'ın hükmü altında. O yüzden Lord Leo Tyrell de var burada. Yani 4 kişilik bir heyet var burada. Bu normal normal bir karar verecekler. Yani suçlu bulacaklar veya suçsuz bulacaklar. Burada ona yönelik bir karar çıkacak. Ama biraz önce de dediğim gibi kitapta okurken de ben Maekar'ı çok anlamlandıramamıştım açıkçası. O yüzden çok mantıklı gelmiyor bana hala orada bulunması. Aaron yediler yargısı istiyor. Bunu görüyoruz ve peki hani en kritik mesele, yani bu nedir bu yediler yargısı? Asıl kritik mesele bu buradaki. Biz daha önce Maegor'dan biliyoruz bunu. İnanç tayfasıyla o
aradaki oradan yapılan isyan sürecinde yönetimle alakalı yaşanan sorunlar üzerine böyle bir yediler yargısı yapılmıştı orada. Daha güzel de bir kısımdır orası. Detayını bölüm incelemesinde konuşuruz yine ayrıntılı olarak bu kısımları. Ama yediler yargısı normalde istisnai bir durum. Yani tek kişilik suçlarda karşımıza çıkmıyor bizim. Burada Dunk hakkında birden fazla suçlama var. Aaron zaten dayak yedi, onun için var. Daeron yine aynı şekilde beni soydu ve Egg'i kaçırdı falan diyor. Yani burada Aaron tek olsa yediler yargısı gerçekleşmeyecek aslında. Bunu böyle açıkça söylemiyor. Hatta o kısmı doğrudan atlıyor. Hiç söylemiyor ama ben kitabı ilk okuduğumda Baylor'un yediler yargısı aklını Aaron'ın kafasına bilerek soktuğunu ve onu bu çizgiye çekmek için belli açılardan manipüle ettiğini düşünmüştüm. Dizide nasıl olacak merak ediyorum bu konu ama benim algıladığım şekilde yapılmayacak. Ya yapılacakmış gibi durmuyor. Bana öyle hissettirmedi açıkçası. Ki hani diğer türlü de güzel olabilir yani. O benim yorumum tamamen. Sadece ben o şekilde olursa daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Aegon bunu düşünüp kafasına göre uygulayacak bir profil değil. Zaten Maker'ın tepkisi bize bunu söylüyor. A trial of 7. What the fuck is a trial of 7? Babası Maekar bile bu şekilde tepki veriyorsa Aaron'ın ben bunu hani akıl etmesini beklemem açıkçası. Aaron burada abisini de sıkıştırmak istiyor. Yani Daeron'u bire yönlendirip onun o cesaret edemeyişini ortaya çıkarmak ve abisinden daha üstün olduğunu herkese ilan etmek istiyor. Ama Daeron bunu çok güzel bir şekilde savuşturuyor. Yani senin hakkını almak istemem falan diyerek. Sonuç olarak Aaron bunu istiyor. Yani neden olduğunu bilmiyoruz. Aaron'ın birebir de Dunk'la kapışmaya cesaret edebilir mi? Orası da biraz soru işareti. Zaten bir dayak yedi. Evet turnuva falan tamam ama ölümle bir müsabakada 2 metrelik bir şövalyeyi karşına görmek istemezsin. O yüzden yediler yargısı daha mantıklı. Çünkü Aaron'ın bakış açısıyla Dunk'ın yanında savaşacak 6 tane daha şövalye bulması imkansız. Yani bir H-Knight için Targaryenlara karşı bu kadar kişinin hayatını içe saymak isteyeceğini düşünmüyor. Dunk'ın yanında savaşacak 6 kişi bulamayıp otomatik olarak suçlu kabul edileceğini hesap ediyor. Kafasında o şekilde kuruyor. Karar sonrası burada bir gün belirleniyor ve deniyor ki şu gün gerçekleştirecek dövüş ve Dunk'ı serbest bırakıyorlar. O güne kadar süresi var. Eğer yanında savaşacak 6 tane şövalye bulursa dövüş gerçekleşecek. Ama bulamazsa otomatik olarak suçlu sayılacak. İlk olarak Raymond ve Stephen ile oturduğunu görüyoruz biz. Burada Stephen kendini de ekleyip yanımda bulabileceğim kadar şövalye bulup geleceğim. Yani diyor, siz diyor bunu dert etmeyin diyor. Aynı şekilde Egg de var. Bu aynı çadırda benziyor gibi. Arka plan yine aynı. O Baratheon'ların olduğu çadıra benziyor. Yine adam toplarken dış sahnelerde Dunk'ın seyircilere karşı bağırdığı kim benimle savaşacak? Kimin bu cesareti aranızda var? Böyle gerçek bir soylu yok mu aranızda? Haksızlığa uğramış, haksızlığa karşı duracak gerçek bir şövalye yok mu falan diyor. The noble houses of Westeros and the no true knight among you. Ve iki taraf açısından da ekipler netleşmeye başlıyor. Yavaş yavaş toparlanıyor. Maekar çocuklarının parlamasını hedefliyordu. Düşlüyordu. Daha doğrusu öyle diyebiliriz. Ama ikisi birden hatta Egg'i de eklersek üçü birden onu utandırdı. Dolayısıyla bu sinirini yöneltecek birini arıyor. O kişi de tabii ki Dunk olarak karşısına çıkıyor. Baylor da bu fikirde. Onun doğrudan kitaptaki repliğinden bir sonuç zaten bu. Sonuçta bir sahne bir canlandırma da olsa bir ejderha öldürüldü ve Targaryenlar bu meseleyi şahsi algılayabilir. Baylor Dunk'a bunu anlatmaya çalışıyor. Baylor Aerion için aynısını ben de yapardım. Yani Aerion'a attığı dayak konusunu aynen bu şekilde söylüyor. Ama diyor bunu diyor sen yapmamalıydın diyor ki haklı aslında burada. Sonuç olarak hani oğulların arkasını kollamak için onların bu utancını def etmek için Maekar da bu dövüşe giriyor. Yani 3 kişi oldu. Daeron, Aeron ve Maekar. 3 prens olunca Maekar burada kral muhafızlarını ekliyor ve toplamda 6 kişi oluyorlar. Buradan geçelim diğer tarafa. Dunk zaten tamam. Lionel Baratheon'u görüyoruz biz. O da bu eğlenceyi ve 3 tane prense karşı dövüşü kaçırmak istemiyor. O zaten işin makarasında. Dunk'e hep bir baş belası olduğunu biliyordum falan diyor. Sonra Robin Riceling'i görüyoruz biz. O deli diye geçen bölümde Egg'in karşılaştığı orada görmüştük. Egg onu da getiriyor. Toplamda 3 kişi ediyorlar. Aralarında Humphrey'ler de katılacak. Stephen Fossaway'i de eklersek toplamda 6 kişi olacaklar. Özellikle Humphrey Harding'in Aaron'dan bir alacağı var. O yaşanan müsabaka ve hileli davranışı sebebiyle. O yüzden o da bu haliyle yani sakat haliyle, kırık ayaklı haliyle katılmak isteyecek. Kalan tek kişi için ise Stephen Fossaway'a güveniyorlar. Yanında bir kişi bulsa sayıyı tamamlarız diye düşünüyorlar. Ve başka bir görselde biz iki Fossaway'in konuştuğunu görüyoruz. Yani burası Stephen'ın satış yaptığı yer. Böylece Aerion tarafı 7'yi tamamlıyor. Dunk ise sadece 4 kişi bulmuş oluyor. Yani toplamda 5 kişiler. 2 kişiye daha ihtiyaçları var ve biz tepeden bir açıyla Lionel Baratheon'ın kılıcını çektiğini ve önünde eğilen Raymond'a doğru yaklaştığını görüyoruz. Yani onu şövalye yapacak burada. Böylece 6 kişi oluyorlar. Yine de bir kişi eksik. Dunk'ın bağırdığı yerde işte tam burası muhtemelen. Kimsenin böyle o beklemediği bir anda bir tane yiğit
zırhını kuşanmış bir şekilde alana giriş yapacak. Baelor Targaryen. İzleyenler arasında arkada zaten koltuğunda yerinde gözükmüyor ve Maekar ile konuştuğunu görüyoruz biz. Bu arada zırhları, o gotik tarzları falan zırhların ben çok beğendim. Yine onları da bölüm incelemesinde detaylı olarak konuşuruz. Ama Maekar'ın ikna çabaları nafile, yani bir sonuç alamayacak. Burada Baelor ailesini karşısına alarak Duncan yanında olacak. Hatta muhtemelen kararını da çok önceden vermiş durumda. Yani kafasında o şekilde kurmuş durumda. Bölümde herhalde buralarda biter. Şöyle notlarımı tekrardan kontrol ediyorum. Geçmiş sahneleri, o Duncan çocukluğuna dair olan görüntülerden bazıları sanki bu bölümde gibi. Özellikle böyle yer altında bir yerde böyle bir küçük bir kızla konuştu. Küçük versiyonun bir sahnesi var. Aile istiyorsan git al, dışarı çık, dışarıda bu gibisinden böyle bir şey söylüyor. Bu sahnede bana Duncan zihnine gireceğimizi söylüyor gibi. Sanki tam o Duncan zindan sahnesinin flashback'i gibi hissettiriyor bana bu. Çünkü böyle kadraj falan tipler hani tam benziyor gibi açıkçası. Duncan kafasına da girmek de güzel olacak. Benden bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.